wngnai sal kisa swkang baro Ramchandra Ghat Sonorai kamini Rakesh Debbarmani nukhungo kaisa patimung chwng nugwi mankha. Patimungo nukha, hik tei sajla sikamuk khochana thangphuru bini sajla twi yokna rwngya, twio kwlwgwi thwinani nangjakha. Aphuru kwtal EM Mwchang Suhel Debbarma thangwi bini nukhungno nugwi kha khamwi phaikha. Tini o nukhungno Tipra Mothani joto adongrok pal baksa thangwi kwtal nok nukhung tangwi rilaikha. Phaidi chwng bini o kwtal nok nukhungno chwng nailaianw. Tei Mwchang Suhel Debbarmani khuktwibo kok thaisa thainwi khwnalaianw. Tini mo hwnkhe, tini 22 tarik April. Tini mo 12 Ramchandra Ghat. Tini mo Tripura Motha hoite. Tini tabuk kwtal EM, borom gwnang Sri Suhel Debbarmani twidulmung bai. Twidulmung bai mo samung khlai tong tabuk Gobindra Nagar village, 2 nong ward ni Rakesh Debbarmani nokno samung tabuk Tripura Mothani wngwi kaisa bini nokno tongthai kwrwini bagwi khlai lai tonglaikha. Joto borok thansa khai. Hwnkhe abono tabuk chwng tal tal borokno khlai lai tongo bono. Hwnkhe chwng je khlaima to tabuk khlai tongo. Tabuk se jora. Hwnkhe chwng tini ni bisingo paiwi rinai tamo nokno. Puilano chini koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Chwng tini chini Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khopjak, chini Upendra Nagar ADC village committee ni bisingo khopjak chini Sundarai kamini chini takhuk Rakesh Debbarmani nok chwng tini chini Tipra Mothani Ramchandra Ghat ni joto Tipra Motha leaders rok chwng tini jora nawi tini bono chwng kaisa nok tongdrop tangwi rikha. Chwng thanai jorao chini takhuk Rakesh Debbarmani sajla 6 years ni khoroksa cherai twi kwlwgwi thwimani khwnawi chwng naina phaiphuru. Bini nokno chwng nuklangkha, bini nok belaino kichik michik tongnani problem, bini cherai kwlwibo tongo tei borok tongnani belai jwngjal wngwi tongo. Aboni bagwi chwng Ramchandra Ghat Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng decide khailaikha, chwng joto Ramchandra Ghat Tiprani joto leaders rok tini pal khlai chwng chini takhukno chwng nok kaisa tangwi laikha. Aboni yagulo bwskango je government no hoite chwng bono rithai sokthai tongmani, bini je manthai tongmani, chwng bebak tikhlai chwng chini takhukno yapharnai. Tei hwnkhe chwng kokno bar bar age saman tongo, chwng pal hwnkhe chwng sal nuklainai hini. Amo hai kheno chini joto lukurok, tini pal khlai chini joto leaders rok, chini joto RC ni joto kha kaham leaders rok tini phaiya koi, chini jora laikha. Aboni bagwi chini leaders rok belai kheno hambai ma rwo. Tei hwnkhe borok tini nokni samano khibiwi tini chini takhukno chubanani bagwi joto phailaimani bagwi omo hai kheno bwskang jorabo chwng chubalai chini lukurokno chwng naikolwi thanglainai. Teibo tongkho chwng jephuru election purpose chwng field thangphuru tei char pasta nukhung borok ekdom belai kheno chukya, bong nok rok kwrwi. Borokno bo chwng kok riboma tongo, next week ni bisingo no chwng borokno bo chubana bagwi chwng joto chini sengkrak rok tiyar wnglaijak.